Ajde tu na travi malo. Whoopsie. Sherry, put him on the grass. He's not for show. Kapsi. Hi, honey. Come on. Woohoo! Come on, baby. Ajde. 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 Who's here? Oh my goodness. Hey! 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 Hey, Mickey! Hey! Ajde! Stand up! Uzela malo i rekao budem za kosu ispirati. Oh, yeah. Mišnica je dobro za... Da, da. I ja htjela tati i kaj nisam zaboravila. Nije postala, još sam izgrijala i ona ostala. Da uvatim tu što pada. Nek budem ja. Ja, evo baš Kad tamo. poslije, onda Ja, sam odi, sebi odi. malo potrošila. Aha. A ja sam tu lavor metla pa je malo u lavor napadala. Pazi. A, to je šmigo. Sunce sjaje, ovo kiša pada. Kiša. Sutra isto cijeli dan. Ajde ću spavati. Slow down? Yeah, okay, let's go slow down. Ok, Franjo, ajde vidimo se, idemo mi. Ok, bye. Ajde, baka, vidimo se. Gusta i tekako. Ja. Čuj, to je dobro i za peglu, ako treba nešto peglati da kičnica je bolja kao ona destilirana.